Kardom Karbi Anglong. Nanglitum neli channel along akimi lang pulo tangte, nangli ri ar-e along kedo subscribe pu along bell ik tam non, pen bell icon ta bell ik non. Lalo pulote neli video ke-upload tin ta nanglitum langlong ik dap prang prang po. Tangte pini video le pangcheng pon ik lonang. Oi ko puthe, nangning oi-i ma konang, an video kebonai keduk ke-upload keduk pen nanglang pi abang ave, nang subscribe pi abang ave pothe. Ning oi ret ko neke. Ning ke oilo tiko Chungkreng, sita ko pulang ko. A video ke langdetpo, nang subscribe pi tekang kedet titi atum si ong munak ke Chungkreng jo. Lasi Karbi Anglong arat atum, non ke video lang chot chot ri noi, channel ta nang subscribe pi tekang kang tha ho, netum channel ta 1K papali rak rak ang ho. Ahok lo Karbi Anglong arat atum, mo 1K kele ahut ke nanglitum aphan ta phak ok than than bak ke nang bak rai po. Lasi hala channel abang ka-subscribe dang paprap jinjin noi da, kadokave ta ho. O Thero alo. Festival dunde pule festival along photo che-upload tan lo, sala chainong. Hala hai ko baby, hala ke penang photo kali tiko baby, choneng apot. Penang apot kali, lasi hala nangnu banner along ke 49 Karbi Youth Festival pu ketok tan lo, sala chainong mene vang ke sala. Ai lo ko puthe, nang ke ho katbom o, chehang chepatu son armik lang er lo. Hala hai ko baby, hala le ko bang, ini ketok thap le ko bang. Opaya, puthe dari selang de, chethak nang le le se. Do joi joi no ti Chungkreng, nang la punang do dun joi no, ini bai lang ho. La ili jok lu bok boma nang thana ling na chok det lo ke, pini pini chingki nang lo sala hi yemen ke vang ke. O kanghon, lason ke ningje deri noi, lason ke kartang lo. Ajat chini nok ne lo, pini pini chingki nang lo la an det lo. O kanghon, arju tha he ne lamthe. Ihi, ihi, arju je, ajat lam ta arju je. O kanghon, itum chingki alam an tame, mo ning chiroi lote, apli hing si doji nang raje. Ihi, ihi, ave, ave, ave. Opaya, puthe ke konat ahirjir nang kehir plut lo rat atum. Tu joi joi no ti ho lahai ke kethek uve kali lo. Bang sar sar palamthe, kangreng asi ning ruve klokle. Sita kloji nang mekri ipum ke. Ihi, ihi, klokle ne mekri ipum ta neke. Sita nang jat ta matha nang ne. Matha, matha, matha the. Lasi damoi ni dung pen de. Itum ke chingki nang ne lo pini pen ke. Opaya, pachekeng dun lep se bo. Ahok si kipulo, teneri nephan thuke. Anke damoi da ni dung pen. Opaya, nang jor pu ke tur chor ayat bo. Tur chor ite ma ko Chungkreng, ma si an ke tak rang pile ko. Ajat sita hirjir ke hir bang jumis san ko puthe de. He ko Chungkreng, amonit le lang lo dak sita ketok ke lang aning ke reset mati. Lasi pajumis san lo ne ke. Opai nang jor pu kame na chero det sat ke. Chenam da puthe nang ke matum pen lo, festival le langdun ke ho penang ke. Jirpo pen banghini ko penang ke bor hek ko, girlfriend ta pajoi pon mo ya ma. Ang bang tu ante etheng no, etheng no si ari chekroi chom de ti ma ko ho Chungkreng. Ning ke jang dun de, de thuke he, adum me turun phiji pon an ho, kamatha tha thuke. Ari chekroi chom cham ale ke, non phopo ke. Video ka viral theklong lepo, kachiru theklong lepo, klangpo ke, mo an along pen ke. Do joi joi no ti Chungkreng. Mo an along me komane akorjang ke pini tangte det tang ho, pu klang lepo, choneng lo mason, do lepo. Mane akorjang ke festival nang lang, ma hem chedam ke apok kang pon pring, ta doli le ko Chungkreng. Doli te ma ko puthe. An an arta kave akorjang si aning ke chedok chon prupra ke ho. Ari chekroi chom cham, langdun loi, langdun loi ke ma ho. Pi apo han chethan tekang ke festival langdunji pai pen pu, po. Anke hem pen chon long plot lote hadak aning chedok non si chon pru, chon jam lepo ke. Konat na pi orthe ne ke le den thak ta chini un de lo anke api apo ke. La-an si mo hem chedam ahut abang ke apok ti pon lo lepo ke. La-an si apai abang chohoi lo pai nangpok the ret ke pu arju lepo ke. Festival along ahan an chumi ong ong amat an abisi chojet pot lo pai pu lepo ke la-an si. Hala ne ka gunda pot lo pu abang chematha the lepo ke Chungkreng la-an si. Puthe, nang lam ningje chokche pik an lo ko de nang. Kopi pulo ko Chungkreng. Nang lahai alam ke ningje chokche pik an lo puthe. Non amat Karbi Anglong arat aphan diya chohang oi. Chohang oi to. Kardom Karbi Anglong. Neli lam ke ningje chokche lele do-an tame nanglitum diya ikpo pusi ning chethelo. Karbi Anglong arat atum, noi phongphong ke lapu puthe aphan ta diya det lonang. Lapen hala channel ta subscribe kelang pote channel ta subscribe pi tekang ik det non. Athe yo puthe ta video bonai chepaduk ik pik lo jinso me ong. Lalo Karbi Anglong arat atum, neli lam ningje le chokche det pusitame neli ke funny video aphan si bonai ik chot apot. Neli hana jinso na jinsa pen hala channel abang ta nang subscribe pi tekang ik det non. Tangte Karbi Anglong arat atum pini video ke an le ington kok lonang. Neli ta la puthe aphan than pare dam lang jo. Hoi he ong la lam ningje tap tap ningje phru phru titi. Da thunoi, puthe thunoi, nani sala thunoi.